Hi guys, welcome to our free webinar where I teach you how to start your own digital business. So we're gonna talk about who is this for, what is digital marketing, digital products, how to earn from this, proof that this business works, how you can start, and also putting it all together. Para alam natin if this business is really for you, and of course connecting with you. I want to connect with you. I want to help you guys. You want to be a mentor or coach anything that you need help with with your digital business then i'm here to help you let's talk about who is this for These are for students who need side hustle to pay for their needs tuition and allowance this are also for moms parents or anyone in the family any member of the family at home who needs to earn more while taking care of their kids family or business an employee who needs another source of income for their savings, travels, or anything they want? Even the new latest iPhone. If you want that, then you can start doing digital business. Para na ipon pag-release ng bagong iPhone. Now, let's talk about what is digital marketing and digital products. So just in case it's new to you, digital marketing is the art of using the internet to market and sell products, services, and partnerships. it's all about um reaching your target audience. So sharing valuable information about your product and motivating them to take actions. It's either bibilhin nila, magsusubscribe sila sa'yo, or they interact with your content. So ito ang examples. And what is digital products? Ito yung mga tangible assets or pieces of media that can be sold and distributed repeatedly online without the need to replenish inventory. So, ito yung may example niya. E-books, online course. This webinar is an example of a digital product. Printables, templates, software. So, yan yung mga digital product na pwede nating gawin and sell. So, medyo kakalito pa guys. Pero, paano ba kumita? Bigyan ko yung example. Here's the thing. Digital product business. You create once So, again, a digital product can be a course, a blueprint, templates, planners, truckers, and many more. You create it and then you sell it forever by setting up sales channels, automations through your funnel or your landing pages. So, it all, unlike other businesses, no inventory, no packing, and no shipping needed. It's just a digital download. So, for example, you made a Canva guide. For example, lang guys, bibin mo siya with a cost, the ba? So, you need to create it at once. You need to um, teach them how to do it, like how to change the elements, how to remove the backgrounds, nado just sa PDF, nado a sa course mo. And then you sell it forever to everyone. But remember, kapag nag update si Canva, of course, you need to change your product. Hindi lang, create once and then sell it. Remember, guys, na if your product is about something that changes, you need to update lagi. Okay? Remember to improve your products. Kasi meron akong student before, sabi niya, Miss Teen, sabi mo, gawa lang ako ng tracker, tapos benta ko na, tapos okay na yun, basta yung setup niya. Nakabenta naman siya, guys. Nakabenta siya. Kaso, ang nangyari, nung siguro, ano te, April, so, after two weeks, sabi niya, Miss Teen, nagre-reklamo na sila kasi yung tracker na ginawa niya is hindi na gumagana yung link. Kasi iba na, nag, uh, nag ano, nag update si Canva, di ba? So, nag-iiba yung mga um, links minsan. Kaya kailangan i-check nyo. Remember to improve your products as time goes by, okay? So now, tanong nila, totoo ba to? Makakabenta ka sa digital products lang? Yes, guys. This is true. This is not a scam. Pero ito yung reminder ko sa mga students ko. If you really want to invest in learning how to uh, do digital business. You need to know who you are um, connecting with. So, kunyari kayo guys, you're watching this webinar, you're here sa, sa Zoom natin, you trusted me because you know who I am. Pero for those others na hindi ako kilala, kailangan nyo i-check kung sino ako. Pero ngayon, hindi ko na kayo papahirapan. Papakilala ko na sa inyo yung sarili ko. Kasi baka masab- baka sabihin nyo, sino ba to? Ba't ako magtitiwala dito sa tintin na to? Now guys, I'm Tin. I'm a single mom of a seven-year-old little man. I've been working in the digital industry for nine years already. So, nag-start ako college pa lang ako. Work, I work as a ghostwriter. I also work for a BPO company. 2019 was when I started professional content. So, I get paid to post reviews, photos online. And attend events. It's the influencer era. Go. Then I then 2018 I started working for Shopify mismo. Not just a client that uses Shopify, but Shopify mismo as their guru and worked my way out for my experiences. So by working with um people in the digital industry, I became a social media manager, digital marketer, and now I am an employed. creative media planner for one of the top influencers in Southeast Asia. So, ito, meron din. As you can see, I'm an Airbnb house cleaner. I did house cleaning and I also have a K-pop business where I sell BTS merch. So, albums, photo cards, yan, mga binibenta ko yan. Kasi, guys, ang hirap kumita ngayon, we need at least five sources of income. And, totoo ba yung sinasabi ko? Yes, guys. So, we just one search sa Google, you can see my socials and my professional profiles. I have worked with a lot of known international and local brands. So, if you do a Google search of my name right now, makikita niyo to itong mga profiles ko. So, I also founded Digital Spite Heal. So, same as you guys, nag-start lang na din ako na itong February. I bought a course. I studied a course, created my own social media marketing guide. And then, I started sending sa close groups. So, I did use my dumb account before kasi sobrang nahihiya ako nung una. Kasi sabi ko, gagamitin ko ba yung personal account ko? Eh, baka mo lang bumili sa akin or baka sabihin nila, um, ano ba to si Tina nag-spam ng ano, nagsi-spam ng mga binebenta niya kung ano-ano lang binebenta niya digital product. Ganun ako kahihiyain ng una. But then April was when I started to market my brand using my personal accounts. So, I'm not sure if you've seen it if galing kayo sa Instagram ko or sa Facebook ko. That's when I started posting my success doon sa dump account. Kasi nag again, nag-start ako sa dump ko na nagbebenta ako ng mga digital product about social media marketing. So, nakakabenta ako doon. Kaya, eto, nilabas ko na siya. Kasi may proof na ako eh. May proof na ako guys na, huy, gumagana yung business ko. Ibig sabihin, kaya ko siyang i-brag. Yung gano'n. So, April was when I started posting everything on my personal accounts. I was able to earn five to six digits monthly. This is true. Ayan, nandyan na yung Proofs ko guys, ito yung April 24 hanggang April 30. It's one, yung 3,514 US dollars, yan na yung buong kita. And then this 24, guys, I only earned that for four days. So I can earn five digits na in four days. So kayo din, kayo niyo, even five digits a day, kaya did I'm also able to travel a lot with my son. I can go home to my province sa lola ko, bisitahin ko siya before hindi ko magawa kasi sobrang tight ng budget. And alam mo na, pag uuwi kayo ng probinsya, hindi lang ticket yung kailangan nyo isipan, hindi lang yung travel expense Yung ano din eh, yung expenses nyo dun sa bahay. Kasi syempre, nandun na kayo, kailangan nyo din, i-treat yung mga mahal nyo sa buhay, kanya. So ngayon, I can travel back home to province, treat my family and all of that. I also have a new house. Guys, I have a new house. I bought this um January and then inisip ko I was really trying hard to look for a job kasi sabi ko pag binili ko siya paano ko siya papa-renovate kasi it's a townhouse guys and usually sa townhouse diba yung mga hindi siya hindi, wala pa siyang furniture wala pa siyang uh, divider sa kwarto ganyan so I was really I was really looking forward to apply for a new freelance job when I discovered digital business sa mentor ko. And thank God, now, nakapag-down na ako, magsa-start na lang yung renovation after architect uh, gives us the final draft design ng bahay. And then, eh na, pwede ko na siyang ipa-Airbnb. So, kayo din, guys, kaya nyo itong gawin. If you're looking for a business that really works, ito yon But, Of course, hindi ko siya pwedeng i-push nyo. Kasi ako to nagsasalita eh. And, and this is my proof. Totoo ba to? Ikaw ba? Ikaw ba tin? Eh, totoo ang kumikita ng ganito. Ito na yung proof ko, guys. But if you really want to see more if other people can do it, if you can do it too, then yes, others can do it too. Here are some of our community postings. Yan yung mga testimonials nila. You, na nanonoon, kayo sa Zoom. This, you can also do this. Okay? Madami ding ibang students and mentors ang may results katulad ko. Meron pang ibang mas. May nakabili na ng bahay, nakabili na kotse. Within, like, like a span of six months to nine months. Okay? Hindi ko sasabihin na, na one week lang makakabili na kayo ng bahay or lupa or kotse. Okay? Kailangan yung pagtrabahuhan kasi to. Because this, again, is a business. But unlike other business, mas madali ito. Okay? Now, paano ba magsimula? First, you need to understand these three things. MRR, which stands for Master Resale Right. Meaning, pwede mo i-resell, i-benta, pwede mo i-transfer to another reseller, pero bawal baguhin ang contents inside the product. Now, PLR, or private label rights. Meron silang dalawang klase. Restricted, pwede mo i-edit, pwede i-resell, pero bawal i-transfer ng resale rights. Kunyari binili ng isang tao from you, bawal nila i-benta yun. It's for your personal use na. Now for unrestricted, pwede nila i-edit, i-resell, at i-transfer ng resale rights. So kung halimbawa bumili sa'yo, tapos unrestricted PLR siya, pwede niya i-benta sa ibang tao yun. Okay? Ngayon, for standard, Yes, it is. Bawal i-resell at all. Before you market your products, make sure you, your products are ready. Kasi, sis, ano yung ma market mo kung wala kang products, diba? Do you understand what I mean? Yes, totoo. W wala, kayo yung ma -market wala kayong mamarket kung wala kang products. Yan yung digital marketing. Digital marketing is selling your products online. So, ano kailangan yung gawin? First, you need to create your product. Going back, ito yung mga digital products na binanggit natin. but it's, there's so much more to it pero creating a product ano bang kailangan mong unahin of course you need to know kung anong niche kung saan mo gusto focus here i added a graph shown to you is the ikigai japanese way of knowing their purpose so find your ikigai it's where all things overlap so to you where you what you love what you're good at what helps others and what you can make money from Pag mo sila, and it's your ikigai so for example love things you enjoy doing so if, if ikaw is a mom and you love taking care of kids or playing with them and you have the skills of storytelling or connecting with people and you know that the things that helps other make is for example parent guide na she share how important things are about kids can be parenting advices activity book or or even templates for family schedule recipe for kids snacks or planners for family trip then ito yon and of course money Dito po pasok yung things you can earn from. So, again, you're a mom, you're a storyteller, you're a playful mom, you have a lot of activities na ginagawa sa bahay. You make a tutorial on how to do those activities and you sell it as a digital product. Kasi alam mo na other moms, babalik tayo sa needs, The other moms needs it for their kids to be entertained too. So, ganun din. Okay? And nilagay ko dito, we have free 100 plus niche ideas where you can choose from. And it's in my free guide. If you go so website ko, digitalsbyteen.com, there's a free guide for you to download for free. Walang bayad and then you can have this 100 niche ideas to give you an example or choices para ma hindi na kayo mahirapan, mamili ng inyong ideas. And uh, one thing, example here, para mas madalian din kayo is ako, I'm a social media marketer. So, I love social media. Skills ko is I'm a marketer. I know how to do FB ads. I know how to Google ads. I know a lot. So, ano ba yung needs? Yung needs sa ibang tao na hindi sila marunong mag-Facebook ads. So, gumawa ako ng um, course blueprint. Na okay, ito yung paraan para mag-Facebook ads. Na hindi nyo nakikita sa Google. Pag-Google nyo, hindi nyo siya makikita. Ito ay yung mga tips and tricks ko. Ito yung paano ko siya gawin. So, gumawa ko ng digital blueprint. And then, I sell it. And, I earn from it. So, yun ang example, okay? Now, meron ka ng niche, may idea ka na anong gusto mong gawin. Ano yung tools na gagamitin mo? First are creative tools. So, Canva, ito libre lang to. This is where you can create a lot of your digital products. You can use it to create templates, ebooks, blueprints, or your social media posts, videos, logos, and even website. Also, CopCut, guys. CopCut is free. Digital product, pwede rin yung mga templates na nakikita nyo sa TikTok, yung mga presets sa photos, yung mga filters. Those are also digital products. So, if magaling ka mag-edit sa video, you can use this. And of course, selling tools. Or this or System IO, Rocket PH, Stamp Store, pwede din Shopee, Lazada, Shopify. Ito yung mga ginagamit mo para uh, ilagay yung products mo, para automated na siya. Better understanding of Canva. This is, again, where you create most of your digital products. If you are still unfamiliar on how to use Canva, there's a Canva guide that I offer on my website. But again, guys, it's not for free. Kasi it's a different subject na. So, hindi ko na siya pwedeng ibigay sa inyo ng free. Pero Canva is As it is, It is. It's user friendly. Basagin, pwede siyang gamitin, yung i edit yung mga templates nyo, yung mga products nyo using Canva. Now, if you're still unfamiliar or does not have time to work on a digital product from scratch, I have prepared three templates, products that are available on for your purchase at Rocket Ko Some bottles cost for as low as 100 pesos only. So, if you have time after this webinar, you can check that out. But now, I'm gonna give you examples para mas maintindihan mo. For students, if you're a nursing student with knowledge, of course, already, may alam ka na How your student life works. You can use it to create your own planners, your templates for projects, assignments, etc. That help you make your study easy. Na alam mo rin na magkatulang sa ibang student. So pwedid kang gumuwan ng student planner. Na pwede mong I offer sa mga classmates mo o ibang mga students pa and other things like this. And also, if your mom or a dad or anyone a parent, create your parenting guide, activities for kids or any templates. Same as what I've said kanina If you think there's something that could make other parents' life easy like a tutorial on how to do this. Kunyari mag-Halloween, kids love dressing up. So, if you want uh, to share your idea of costume making, then do a simple two-page PDF na ituturo so tuturo nyo sa kanila paano gumawa nung, let's say, dinosaur mask or yung template mismo ng dinosaur mask, tapos ikakat na lang ng ibang parents, pwede nyo siya i-beta. These are also some of the examples. So, kids craft them, family calendar, grocery list. May mga parents na they really want an, uh, an aesthetic grocery list na pwede nilang gamitin on their phone. So, you can sell those. And a lot more. Ngayon, if you Same as what I've mentioned ganyina, I'm a social media manager. Expert na ako. So, gumu ako ng course, gumu ako ng blueprint, and I sold it. So, ganyan din yung example. So, if you're a BPO, let's say if you're a freelancer, and you have a niche, let's say, appointment setting, pwede kung ng guide, pwede can ng blueprint from that. Also, if you're, for example, an esthetician, tapos, uh, uh, yung lash estheticians or something, I'm not sure if I pronounce it properly pero yon mga yun if you have like guide on how to do it you can create a video course and then sell it so yan yung mga example ng product again what if i don't have time to create my own product or gusto ko i earn a guide habang inaaral ko yung business it's okay you can invest in a dfy products dfy is done for you products So, similar to what I mentioned kanina, you can buy DFY products for 100 pesos. So, as you can see here, marami tayo dito. Uh, mga digital products here. Yan. But, I'm gonna be honest with you guys, okay? this 100 pesos options are good for additional income, but won't give you the financial freedom you need. If you really want to have yung kumikita ka na lang habang nag-aagalaga ka ng anak mo, nag-aaral at nagbabakasyon, then invest in learning the business. How? Invest in a digital creation course like this. Pwede mo na rin kasi ito ibenta. So, pag binili mo to ROI ka na agad. Pag nabenta mo siya ng isang beses. Kasi it has MRR. Going back, MRR is pwede mo ibenta, pwede mo i-reset. Now, it even has a built-in funnel pages and a lot of DFY products na pwede mo na ibenta. Kunyari ito, ito yung course eh. Arali mo siya. So, habang mo siya, pwede mo na ibenta tong others. Pwede mo na ibenta. Saan? Sa Shopee, sa Rocket PH. So, habang nag-aaral ka, kumikita ka na. Yun yung ginawa ko. Kaya kumita na rin ako. And, going back, built-in, meron siya built-in funnel pages na pwede mo ibenta. Nandito siya sa course na to. Yung built-in funnel pages, pwede mo siya i-offer sa si international clients. Um, pwede mo siya i-offer ng 35 US dollars to 899 US dollars. Kung naka-follow ko sa Instagram ko, meron akong pinost doon. Nakumita ako ng 890 na US dollars. So, one project lang. Just like me, pwede nyo rin gawin yan. It's always okay to do a DFY products kasi may options naman na i-edit nyo siya sa branding nyo. So, for example, ito yung akin. Blue siya. Ayun yung ng blue. Gusto nyo pink. Pwede-pwede nyo siyang i-edit. Basta meron siyang PLR and MRR. Okay? Now I always say this to my students Kasi if you know, na hesitant kayo. I invest gas But again, knowledge is priceless. Even if you are curious about one thing, just do it. Cause it doesn't matter if you end, if you don't end up pursuing something eh. as long as you had the courage to try. Because always remember, guys, no amount of knowledge would disappear once you acquire them. And this product, this is for lifetime. You have access for it for lifetime. Hindi siya mawawala, guys. Mag-update lang kami yung mag-update if there's an improvement with the products, but hindi siya mawawala. If you buy it one time, sa inyo na siya forever. kung halimbawa binili niyo siya ngayon, tapos nakalimutan niyo kahapon, ay bukas, pwede niyo siyang balikan, tapos aralin niyo ulit. Ganun siya, ganun siya ka-secure na sa inyo na talaga yon And yung investment niyo hindi masasaya. Anyway, enough with that. Ngayon, you have your products. The next important thing you do is to set up your automation. So like me, I can sleep and earn. <laughs> Totoo. I wake up with sales now that I've been doing the digital business for how many months. So important thing again is to do, set up your landing pages, funnel pages, or your sales channel. May product ka na, pero products mo, So use tools like System.io and StanStore to automate your sales processes, reducing manual effort. Others also use... Shopify. Rocket PH, Etsy, Gumroad, Shopee, Lazada, and other sales channels para i-post yung mga benta nila. Even Facebook Marketplace. Post mo na nagbebenta ka ng planner, ADHD planner. Pwede na yun. Okay? System I own naman, again, you can use it for free. That's what I recommend for my new students kasi wala ka nang gagawin nandiyan na lahat. And if you avail the digital course, meron na siyang built-in. So, i-edit mo na lang siya sa kung anong gusto mo. Kasi again, may built-in na hindi ka na, hindi mo na kailangan mag-start from scratch. Nandoon na yun, edit mo na lang yung branding mo and then you can just put your products and start selling. So, ito yung examples nyo, guys. Ito yung example ng landing page and automation. So, zoom ko to, ha? How to start and then yung information about the product. And then they ask you to log in using your email and name and then you can get your product. Pero this one, it's free. Ganyan din kapag um, paid products. So, ibahin lang to. Ito kasi for free. So, email lang. Usually, email and then payment. Pero automated na siya. Wala nang gagawin yung, buy, yung seller. Na ik ikaw na nagbebenta ka ng digital product, you don't need to do anything na, okay, benta, um, nagbayad ka na, okay, So, ito na, ibibigay ko na sa yung product, isi-ship ko na sa yung product, wala ka nang gagawin. Andiyan na lahat. Okay, automated na siya. Ito yung website ko, um, andiyan na din lahat. So, ayan yung sinasabi ko kanina, na naka-automate na siya. Nandiyan na yung proofs of this business na it really works for me. And also, andiyan yung mga CTA ko, andiyan din yung mga products ko available for you to check. Okay? So, ngayon, basic digital marketing na tayo, meron ka ng products, nakaset up na din siya for people to buy. Kunyari, nakaset up na yung Shopify mo, nakaset up na yung system I.O. mo. Pero asan yung bibili? Sino yung bibili? Saan yung market mo? Ngayon, dito papasok si social media marketing. So, I have four social media channels that I recommend para dito sa business na to. So, first is Facebook. Kasi dito yung mga diverse and extensive audience. Andito na halos lahat ng target mo. Business owners, people that needs planners, people that needs templates, that needs tutorials, and sila halos lahat. Next is TikTok. If you want to be more personalized with your product, with your business, kunyari, um, if you're a mom, again, going back, if you're a mom and you want to sell a, an ebook about how to do gentle parenting. Kailangan mo makikonnect dun sa mga parents na You need to create a video na nag-resonate with your target market. So, TikTok is one. Facebook can, but TikTok is much better if you want it more emotionally um, resonating. Instagram is if you want to utilize yung Mga visual centric. Kung halimbawa, more on the aesthetic side ka, more on the girly side ka, more on the technical side ka if you're a man, Then Instagram is an option too. Next thing is threads. So if you want deep connections and real time interactions with your target market, number one ko is threads. Kasi pwede mo siyang gamitin to connect with other people. I don't recommend X or Twitter. Kasi it's too bold na hindi na siya ganun ka targeted for marketing purposes so it's more on entertainment purposes na lang. ngayon what to do if for example you're starting from scratch Kunyan, hindi mo gustong gamitin yung personal account mo you want like to start a new account from zero here's what you need to do you need to create and set up a fresh account of course optimize your profile and bio do you mean by optimize your profile bio. Ito yung lalagay mo yung digital marketing, your name, your business name, and um, yung mga links kung saan nila makikita yung mga products mo, which is yung link dun sa funnel mo or yung website mo. Next is you need to post valuable content for your target audience. Yung ipopost mo is, of course, that needs to be relevant to your product. Hindi ka pwede mag-post ng, um, let's say, binibenta mo is planner. Tapos magpo-post ka ng mga tear strap. No, guys, no. no. <laughs> Kailangan valuable to your market. Pag nakita nila yung video o yung post mo, ah, uh, ito pala yung purpose ng product niya. Sige nga, tingnan ko nga yung website niya. Ganon, guys. And of course, engage with similar accounts. For you to attract your target audience, you need to engage with your target audience. Kasi if nag-interact ka sa hindi relevant sa product or sa business mo. Naga-attract ka lang ng ghost followers. Sila yung mga walang pakialam sa business mo. But if you engage with similar accounts, followers, then ma attract mo yung mga may kailangan din ng product mo. Good example is this. Nike Adidas. If you are Nike, uh, interact, engage with the Adidas customer. Kasi if you interact with them, they'll alam mo na na gusto nila si Adidas, may may uh, interest na sila sa mga shoes. sa mga athletic wares and you offered that products Diba? So engage with them. I si see Nike nag engage Check kung siya. Ganun yun. Okay? So next is again, do not use broad hashtags. For example, if you go to TikTok, you post your uh, video, do not use FYP, hashtag FYP, hashtag earn money. Do not use that. Use a specific hashtags that is related to your product that is related to your product. So for example, um, you're a social media marketing agent. I oh sorry social media marketer and then you created a course about social media marketing. You're not gonna put hashtag appointment setter. Cause about appointment setting. It's about social media marketing. So you put hashtag social media marketing, hashtag social media mar marketer, something related, okay? Ngayon, ayaw mong mag-post, ayaw mong makita yung face mo, ayaw mong mag-video na kasama ka. It's okay. We have what we call a faceless marketing which is, allows you to promote products without revealing your identity. Hindi mo kailangang magpakita sa camera or offer um uh, privacy and flexibility. Kunyari hindi ka always on the go para mag-video pero kailangan mo mag-post. It's okay, guys. Our Mega and premium bundle includes a blueprint for those people na hindi kayang magpakita sa video but wants to um, post more on their social media to market. So, ito, may kasama na siya ng 1,000 aesthetic videos. But, of course, I also offer it for a la carte. So, ayan siya. It has the Faces Digital Marketing Blueprint where I teach you guys how to do the marketing without you showing your face. And also, um, free videos na pwede mong gamitin to post sa social media mo. Okay? Ngayon, guys, huwag niyo kalimutan, yung hiya natin is number one na magiging had lang for us to advance. Pero it's an excessive focus on how other people would perceive us kasi or judge us. So it makes us self-conscious. Naintindihan ko yan, it makes us self-conscious or hesitant in doing things na, eto, yung digital product business ba kasi okrayin kanila nila, sabi nila, ay, nagbibento siya ng products, di naman maganda. Parang ganun, yung family members mo na sabi, ay, may, may bago kang business, baka hindi naman gumana yan, baka wala lang yan, ganyan. So, it's easy to say, but hard to do. But again, remember, isang question lang, will you do it or will you delay it? ba? Diba? For this business marketing, you can do it without showing your face. Okay? So, may options ka. Now, of course, meron na lahat, you will start marketing your business na social media. You need to know what is hooks and call to actions. Paano mo iinganyahin yung mga interesado sa'yo? You need to use hooks, attention-grabbing statements, or questions designed to pick interest and draw the attention of your audience. Call to actions naman is for you to instruct your viewers to do something related to your offer. So, eto siya. For example, um, hook. Are you ready to transform your productivity with just one tool? Tapos explain mo yung doon sa video. Explain mo kung yung product niyon. And then at the end of the video, you can say, download our planner now and start your journey. So ganun siya. Hook the body of your, of your content and then the CTA. So ito siya guys. Remember that effective hooks highlights the problem. Problem nitong customer mo. Yung need nila yung curiosity nila and yung benefit na makukuha nila sa products mo. Okay? And the CTAs needs to be direct, clear, and action-oriented. Go to our website or purchase comment this so I can send you the guide. Basta uutusan mo sila, but it needs to be precise. Hindi pwede yung parang hard selling na. Ito ko sa Shopee ko, bilhin mo ito kasi ganito, ganyan, ganyan. Hindi pwede ganun. Dapat direct to the point kung anong kailangan nila. Yun yung sasabihin mo sa CTA. You still feel overwhelmed sa lahat ng tinuro ko for the first few slides. Kailangan mo ng tulong talaga to start. Hindi mo pa rin maintindihan, hindi mo pa rin mag-gets anong gagawin, medyo nalilito ka pa rin. I have an exclusive offer for you. So just for you, here sa mga tao na nanonood sa Zoom, participants natin, and also sa mga nag-review na ito sa website ko. If you want to be part of an exclusive community where my mentor and successful digital product business owners conducts free weekly webinars like this, or if you want to have an access to different done for you digital products that you can study and resell right away or if you want to rebrand existing plr and mrr products para hindi ka na start from scratch or so it won't take a lot of time for you lalo sa si mga parents students or employees na busy and if you are ready to make time and effort for at least 2 hours a day Most importantly, you are willing to invest and learn and earn more for yourself, family and future. Now, I'm going to show you an example of a success story. So this is Jaden. Mom siya like me. Started digital business and earned a lot already. Ngayon nakalagay 85% success cases. Bakit? Kasi maraming tamad na, na gusto mag-start ng di digital business pero tamad sila. They don't put an effort sa business nila. Kaya hin wala na, natitenga na lang. Or akala kasi nila, kapag ginawa nila ng nag-start sila, first day pala makakabenta na sila. Second day makakabenta sila. First week makakabenta sila. But no, guys, ang pagbebenta, ang sales success nyo, is depende kung paano kayo mag-market, paano kayo magsipag. Okay? At first, sasabihin ko sa inyo, hindi siya passive kasi kailangan yung gumawa talaga ng digital products nyo. Even if the done for you is there, kailangan mo siya i-edit for your own branding unless you really want to sell it right away, it's okay. Pero again, may mga ano kasi siya, may mga watermark siya from the previous owners. Like for me, if you buy it for me, may nakalagay na digitals by Tint. So if you really want to brand it or edit it, mag-alalaan ka talaga ng oras. But other, other people doesn't want to do that. So sinasayang lang nila yung pera nila. may hey, meron ng 85%. Balik tayo dito. If you are this, if ikaw to na nakalist dito, then this is for you. Here's some of the products As low as 100 pesos. No, pwede offer sa inyo with existing contents na. MRR and PLR options. And lots of freebies. So you can sell it as a certain. You can go to my trackit.ph slash palomar and then purchase it from there. Or on my website right now. San yun napapanood to. Or <laughs> maya guys sa so mga Zoom invitees ko. Pwede nyo siyang But if gusto mo ng comprehensive guide, our digital product creation course provides detailed steps on everything. Plus, it has a lot of freebies already. So, as you can see here, marami na siyang freebies. Andiyan na lahat. But this one, this is the main digital creation course. Now, bakit itong course yung kailangan kong paglaanan ng hard-earned money ko? Because this course teaches you how to create and sell digital products ng comprehensive step-by-step. -step. It also teaches you how to set up funnel pages sales channels and market your products online. Detailed ituturo sa anong gagawin mo sa TikTok, sa Facebook, ano yung ads na gagawin mo para mai-market ma mo, ma-boost mo yung yung post mo sa social media. And if you purchase this, you get free digital products na you can sell again for minimal edits to align with your brand. And it has a built-in funnels ready for you to sell or use for your projects. And of course, it has proven success. Yung pinakita ko sa inyo kanina na success from our community and also from my from myself is eto na yun. So, I use built-in funnel pages na kasama dun sa course and I've already earned between 3,000 to 52,000 pesos per project. Ito yung 899 um dollar client project ko na ang ginawa ko lang is inedit ko lang yung free from that course. Tapos binigay ko na doon sa client. So yun na yun. 52,000 na agad yun. Pero syempre, it's a one month po. It's a one month project. And if they need to change something from that funnel page, I'm there for them one month. Pero wala na akong masyadong hard work. So, yun na yun, guys. Okay? Here's an exclusive offer. All bundles are 200 pesos offered today. So basic bundle is is priced at two thousand four hundred ninety nine, but right now it's thousand two hundred ninety nine, and here's the premium bundle and mega bundle. But if you pay now directly for me for all my Zoom participants and for you who's watching this webinar on my website, if you message me and pay directly to me, you can get one hundred pesos off. So that two thousand two hundred ninety nine will be two thousand one hundred ninety nine, lot and then 2899 will be 2799 a if you pay directly to me so message me send a screenshot to me and then i'll send you the access okay so that's all that's everything if you have questions here so zoom that let me know if you have questions sa mga on sa website please do message me okay